Nyoe ibu na Indonesia, saban cit. Ha, jeuet tateurimong. Meunyoe nyan ka tra, lôn keuneuk cok saboh langkah. Merdeka nyan baru tabeuet deh. Meunyoe hana lôn taprang jih karena teungoh tameukeumah. Sigohlom gata nyoe jak keunoe, sigohlom gata nyoe mulai Aceh merdeka, na meukeumah? Hana, sapeue tapeugah? Duek-duek mantong. Nyoe uroe nyoe barô. Meunyoe ureueng nyang keuneuk peudong negara Islam Aceh, barô jeuet bak ureueng geupreh geutanyoe woe, nyang ka jeuet. Pi peue makna? Oleh karena na gata nyoe, ureueng jih hana jadi meudesya. Na tak? Inoe barô jikheun, oh, preh awak jih. Ya? Pi sigohlom geutanyoe peudong Aceh merdeka, ban saboh nanggroe desya. Ban saboh nanggroe neubeungèh uleh Tuhan. Surat Nisa 84, "Faqatil fi sabilillah." Hanjeuet tamuprang bak jalan Allah. Peue makna muprang bak jalan Allah? Tapeutheun hak droe teuh. Ya, geutanyoe ka inaya. La tukallafu illa nafsak. Nyoe keuwajéban gata maséng-maséng, hanjeuet peugöt bak ureueng laén. Nyoe tanggong jaweueb ateueh gata, tanggong jaweueb ateueh lôn. Ateueh gata nyoe maséng. Hanjeuet peugah nyoe tanggong jaweueb jih, tanggong jaweueb si pulan jih, tanggong jaweueb teungku jih. Tanggong jaweueb pulan jih, droe hana peue, duek-duek mantong, peugah-peugah mantong. Meubak Nabi neukheun, "La tukallafu illa nafsak." Bèk jak peubrat-brat ureueng laén, nyang dua ateueh bak uroe nyan. Nyoe teuh lôn peugah bak gata, lôn baca nyoe ateueh bak uroe lôn na cit. Nyoe gata nyoe mantong cit na tanggong jaweueb. Faqatil fi sabilillah. Hanya na muprang. Tanyoe keunong ateueh ureueng mandum. Ateueh tanyoe ureueng mandum nyang peugah droe Islam. Hana ho treuk, hana ho isèk, hana ho thèe nibak makna nyang beutôi. Gampông, kan? Nyoe ayat-ayat nyang trang-trang lagèe na, hana syubhat. Nyoe ayat-ayat nyang muhkamah, nyang peugöt hukôm keu geutanyoe umat Islam, keu geutanyoe ureueng Islam, keu geutanyoe bansa Aceh. Nyoe nyang geutanyoe peubuet. Sabab nyoe maka tapeubuet. Óh lheueh nyan dalam buet nyoe peue neupeuingat lé Tuhan? "Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu." Ka lheueh peue makna? Sabé tadeungoe nyan. Atawa hana jeuet basa Arab nyan ka muphom makna. Ya? Nyan surah Ali Imran 103. Nyang meusambông ngon surah Anfal 46. "Wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum." Bèk sagai meudawa-dawa lé keudroe-droe. Akibat jih peue? Fatafshalu, akan gagal gata meudawa leubeh dulu. Hana tameusaboh. Wa tazhaba rihukum, gadôh peungaroh, gadôh nan, gadôh keumuliaan, gadôh dumpeue lagèe peue nyang ka teujadi ateueh tanyoe Aceh. Nyan. Keu geutanyoe hanya tameurunoe Al-Quran sibagoe peurintah. Nyan surat peurintah Al-Quran. Kon sibagoe lagu, kon kasidah. Dan sibagoe saboh-saboh peurintah, hanya hana peugah, hanya hana peujak. Na akibat, na hukuman. Hanya hana peugah. Quran keu geutanyoe umat Islam, keu geutanyoe ureueng Islam, keu geutanyoe bansa Aceh nyan peutunyok pakriban taudép dan pakriban tamaté. Indatu geutanyoe nyan lagèe nyang na peugah ilèe. Ban lagèe Quran udép dan lagèe peurintah Quran maté. Nyoe nyang payah taseutôt, nyoe nyang payah tamumat. Hana keu laén. Nyoe nyang peugöt seujarah Aceh lagèe nyang ka na geutanyoe teupeue. Dan payah taudép lagèe nyoe, payah tamaté lagèe nyoe, meunyo takeunong peugisa nyan. Mak keumah tapeugöt nyan, nyan keuh sabab dumnoe hék nibak tameurunoe. Lewat hana peulajaran laén nyang ék peuteuga gata nyoe badan dan pikeran, bak taudép, bak tabaté.